Montañas y cerros bendigan al Señor. Ángeles de Dios bendigan al Señor. Todo el universo es obra del Señor. Todo nos invita a bendecir a Dios. Bendícenos, Señor, danos tu paz, aumenta nuestra fe, esperanza y caridad, y que en todo te encontremos, en la ciudad del cielo, en la naturaleza y en la ciudad de los hombres, donde también habitamos, donde también te encontramos, en la vida, en el bullicio de la vida y en la contemplación de tu paz. Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén.